Der preißische Haschbruder bricht in Sascha sein Zirkuswagen ei und em Till sei preißische Hex möcht em warne, dass der Sascha glei kemme werd. Der kimmt aa glei und derwischt alle zwo beim Eibreche. Zur Straf muss sie nachher den ganzen Wagen in- und auswendig sauber putzen. Er net, weil er druckt sich von derer Arbeit. Uri gwinnt en Urlaub im Hotel für zwo Leit und der Gregor fahrt do hi mit seiner preißischen Gspusi. Währenddem bricht im Wirtshaus e Seich aus und der Josef muss die Kuche zusperren. Wie nachher der Gregor heimkimmt und des erfahrt, macht er sein Vater en Anstand. Aber danach sieht er ein, dass alles richtig gemacht worden is. Und sie spielen miteinander en Abend lang „Wer bin ich?“ Sophia nimmt der Sarah sei Rallzleicher und der Michi sperrt's an, dass net dachit werd. Zuerscht kennt se sich net aus, aber nachher kimmt er und macht's ihrer klar. Der Hubert schenkt seiner Alten e Pendelgestell, weil's mit den Nerven ganz firti is. Des macht's bei ihrer grad noch schlechter. Aber der Kundschaft taugt des so, dass e gute Handelschaft zammkimmt. Die Gmoaschreiberin is aa ganz firti mit den Nerven und drum malt ihrer der Sascha chinesische Schriftzeichen auf e Blattl Papier auf. Und die wirken recht gut, wann se's anschaucht.